Pungkaham kini sini kalau bani para ngai sing kaisa sini edisi area ni borong sing kaisa koinen musunga ani ka oste aun bai tini koinen bagai kok kesaran bagai ini sini media tasun phai majak phekya bon belai belai kya hambai sing tini khaja thani kok sanane bagai sini dofarong bagai ojorana tei sing condition na sari sing tini kok thai sanai abang bagai nang tini important ekdo nangjak nang kumun kongno ini ang kesarnai sini edisi area je tongnai sing santi ke tongan nango tam ke election to thango phayong nai no haipano sing sini borok sing belai ke rasniti ko involve ngai sini takok na harimalaya mara bai para te kaisa singone violence khaleban nujagi tongo abon bagai nang koine an trop theke sini paran trop theke sing oba hai jateng yawi sing kesang ke tongai ni bagai sing takok baya sai hamai tongan bagai ang koinai abon bagai na sing besang salogo sing thanai yarogo sing omai kena sini poti yaro sing omke kok besaro sini paran trop theke sing omai election rok theke sini paran borok sing thangsa tongan nango sini paran borok mo bang besaro jete sing omai ke buini paran ro thangi balance khayatei ei buini paran borok bo sini para ro si to gai sing balance khayatei ke sing jotono thangsa ka tongai ne sing rasini ro torje yawi sing para poti besi sing ka tongan nango sing joto sing cara asa pheke joton tini salsa abani bagine sing joto be hamri tongan nango sing asa important yawi rasniti ro sing sagwesa sing hamya pasugla yawi sing hamya khigla yawi sing kuboi lama te him thanen bagi sing mansugla ne sing para te kese para bai sing thangsa tongai ne ni hamai tongai ni thangsa tongai kathai tongai ne ni sing abase sesta nalai ne aboni bagai nang joto sini edisi area tongai sini para setta farangno koi jawa sing election na hare sing ase important yawi sing borok ngai ase phege ba sing joton borok hisabine sing mani momata lagi sing hamdala mai bising tiga tongai ne bagai sing sesta nalai ne abon bagai nang tebo koine musungo sing oba hai salogo गोबां मानसिनि ते फायनाय बोसोरां ते बोसोर जों आबारावनो जों मानसिनि मानसिनि जेते जरा गाहाम फायनाय हामिबो फायनाय जों अजाराबो जों पारानि हिसाबै जों पारानो रखा खायनाय बागै जों जों अबल जों वानसुं नाहालायखिया जों पारानो हयते जेते जों मालिन जों यातै पारान बरक राजनीति खायनाय तङैमानो हामो तंनाय हामिबो तंनाय जत राजनीति बलति खायनाय तंमानो हायफोर जों अ राजनीति जों important यावै sini paran borok nang ono koinai jote sing kaham ke tong lai jete buini paran borok no tui balance khariate sini paran borok ta thangteng sing amake judi thangi tongke paran borok bo ek khungsa paran borok thangai যদি हामी wan segai samui sitara tanglen bagai wan segai tongke sing bini bagai byabsta najaknai tai judi buini paran borok bo sini parawa habai judi tongi tongke bo kun rokom kun tifan phai bo hapka parawa sin paran borno kono jana khona riyawi paran borok saime judi habai balance khaitongkha hanya khaitong angake sing bin bagai sing kaisa sing wansuk jangnai abon bagai ang kokosar jot to tongai o tibar sarongno nete sing balance thangyawi hamiya lama thangya sing kahangno tongai bagai ang kokosar asik Pungkaham ina hai Sini Presiden Vice Presiden ko kasarmani yang logo ang Sekretari Nilai on behalf of Kolabagan Para Nilai sini ko kasar mongogo notongai upcoming election 12 tarik April like abo kaisa batai mong kotor no ni mano di edisi election kaya abo sung para nilai sini tini niya hayo sung niya sarigo general meeting kaya sini para abo sung minor pass kaya tabu election time ba bang ma chung nugo violence chung lai maro kaisa ni kaisa nok sabai sukuru amti rok lai manugo actually abunoti sing kaisa balai ke nakuk mani message runani hinai chung tini ojaga ma phikya kai chung tini executive committee rok paraninge o thung jorawo nong media through tei sini joto politician no masung request khaina mo sungo overall all politicians sing kuno particular bumung ang naglak tam ka all
politician no khaina musungo je kubui bo kaplaing nai kubui samanya kaplaing bo ga kubui kaham aba hai borok no dofani bage bo samung klane dofani bage jotono saimano borok samno budone budiya bo sung no comments jotono tabong dina ase siya krika tabu 5G media zug jotono saimano gaboni bage ang sini parani ngai kaisa message ngangke election pai thangmani ya globo kobangma borok tongthok layu election tikimatui ba bijay misil khailayu ngangke or time no baksa ni wan chumung belai sidra wan chugui samung namung hanya wo salai sari klaike buni nok ko subai layu hayake butok khailayu go omonotei sa ang kaisa alert nani bage ang koyo tamni hingake जों borok naidi kaisa property judi no ajina thanga hangke kobangma somoi nango but nosto na ningke srapsasi naga abono taisa kaisa nok bill khaipina ningke komse kom 3-4 বছর 5 বছর samung khaipana a nok purong no srami mainyata ngamani khini ajina bo naga aboni bage sini bage ekdom problem जों borok grirok जों haine se minority nganai tomaba ngangke ambage ang muchungo chini dopana hamjane rok di prasa politician no je mansak जों sak chini politician ni borok no जों control khaimana no he angkha khlayo chini leader no koine jani ja party borok no jate tiprasa ni nukhungo tiprasa be tiprasa kono hohon bonon tang laikin no pukta sibel laikin ke apti rok leke saya among ke belai seleng mesisa abon bagai bo khaija kanke bonono taisa hamjagi meyang thangu ke hamjagi tongnani peaceful tumnani kindness tumnani forgiveness nangnai love hamjang tongna nangnai ampita ngam bagai hamjang mung bai koine ne bai borok no koike jotono successing omoka sini message but chini tongnai kaisa bono chini parawo ka sing decision na laikha election pai thangmani ya golo parawo ke bonoi keplai ngai politician rok kano je opposition khai tongnai borok ni nokuk sabai kanke bini bagi je parawo leadership ngai tongnai a keplai ngai ni party ni borok jodi leadership tongnai a leadership no जों parabasi rok jotto bini nok ni bini property ni nosto mani majara bini yakono berjarnai aboni bagi bono bikolpo lama sungnanai tai jodi no ungya ka para bisoro chukti basawai bono tei जों majra kotor hayake जों aini process law ni process tam tong aro bosi thanai aba haini जों para ro bansu laikya aboni bagi जों joto party no welcomes norok ni joto nodigar tongo dur to dur khainani democracy rule ba but joto saimano tabuk bo situation no solito no bororok joto no saimani no jara kubui aro no bororok bo keplai khayana abon bagi media through te chini koi mogono tongnai please peaceful election khlainani chaito baidi tamni hingke जों गोबांमा gini singno nugui phayo politics thungjagai tiprasaro गोबांमा nokuk gmawi kathalai meyangai tebose ugrungayo am bagai ang koina musungo जों phari tiprasa bahike eking manai bahai bo lamate eking manai chini hamjak mungtam tongnai tai parabasi develop khaitingo bahike develop khlaitanai awsuna hama aboni bagen chini ko kucham jotono na hambai te chini media ramu lake ham ulano no hambai maro tini nong valuable time dui sungbai jorarmani bagai जों kola bagan parani ngai 2026-27 ni ketal komiti ro chino jago jotono sabai bekya yangbani yagra kesaro asuknai tongo chini darawkra subut bongke chini kola bagan parani presiden retire ex army yang tongo chini dara bisu bong kage chini kola bagan parani vice president ang niji Prosanto Deborma angka secretary tongo yang chini dao kil tongo bong ke chini parani kola bagan parani assistant secretary yang chini tongbayo executive member chini dadisku Binod Bondo Biraji tai baksa sokai malia press meet hanya ni kage sih ma payment ke duskan election purpose no tiyei
ang kisa sini presiden awal tei kok kesana bagai jora ruana abun dia gula sen jotono kisa sini vice president kok sana aba hake sen buskang election tei tam kaine kaya abun tei jora kok sana bagai cinta ramai ya pasal hambai bungka ham media baino tai sini para kolabagan ni vice president secretary persanto sini executive member tai sing joto parani okra sakra sini mapan sopan mani soman bani soman joto tako bukno tui ang hamari khulumung yaparo teng sini asuk laimani engka beskang songmari phai tongo आगामी एप्रिल 12 तारीख सिनी एडीसी संगमारी फाइट दङ आबन तैनाय जों नुकजागो मीडिया न्यूज पेपर रेडियो खबर टीवी खबर जत मीडिया न तैनाय जों खबर मान दङ के sini bukung thai bara sini kung thai bara tuma jat tuma dorom tuma okong thung joto dorom no mili no sini kung thai bara singabo mili tongnani nango sing BJP thung Congress thung motha thung CPM thung IPF thung sing joto no parawo tongo I thung abo अधिकार botongo jotoni bo je hamdangman thani democracy ni ba rulo botongo bo khaiteng tam ke nukjangma ba bisi bango ge sing media social media rokte ke sini bungthai bara sing keching sing se bulai saulai tolai walai nglayo ke kaisa ni property no nuksan khaye ba bini hamkrai no sing sebai relai khangke kaisa borok kaisa palati sanani kaisa rabar charak kainani kaisa bari khainani kaisa pukri khainani jotoni no adhikar tongo sing aba haikese juge sing para khawinai para ma chalai ma thanai tonglai ma thangnai kap lainai mu bani lainai ai kese sung chako boko para ma tongo kaham tongnai hamya tongnai para wa to joto borok kahamya joto borok wa hamya abo 90% je jaga phana abo hai ke tam hongke ba chongmari no tui nai sung bai sung u chongmari tui nai ke ba nasle layo ke ba nungom di khayo apni ba ta ang lai thung ang obon ko bung no musungo obno taku rong sana musungo joto phano khai tong di nge sing chong marin ti ne para le khai tong nangane para subele salai liya busa botui suba sawa joto tangma tangsa phai tongo bor tam srungnai srung kai kelang khase tak phaine generation ni chrai ro srungnai ke o srung thaina no srung obono no kisa chongman no tui nai sung kobok layo ke takho bokuro tang lai thung tawa lai thung ta sok lai thung kaham ke no parang nai bagai nai sung tini kisa media wo sung kisa mas hauro nong media through ti nai sung copy kheba tabu bukuru nogo hamya tong kheba kaham tong kheba sung ogno line nayo kaham ken line nayo hamya no kibi woi kaham no line nayo I le songmari phai tong songmari kaham ke line bagin sung bukuchino sungbo oma hike no juge serai rok no bok khurungi thanai tam ke ba sini parawole
yang rong ni buini khnama hai je sapan khai tongthung tang laiting khobardar ang abono alertness khayo taku buku joto taku rongno sini kolaban paren borok okra sakra serai khonai joto taku rongno no ang kobobo angke tamle sana tong vice president bo kisa sai khna roana obon tuinai kaham ke songmari lainnya nubagi nai parano sep khaina nubagi nai sing obon serung tai kalayo angke bonang kok thaja thil sanan bagi nai ang bono kok ya faru